c'est où le Castellet? Le Castellet, c'est pas très loin du village de Pelasque, c'est dans la montagne, à gauche, le beau sommet du Brec, la cime du Brec. Ensuite, tout à fait à droite, la cime de Cabraille, encore un sommet. Et entre les deux, il y a un vallon, avec un petit ruisseau, c'est le vallon des Barmas. Et en haut de ce vallon, bien au milieu de la vallée, là, comme un grand nez, il y a un grand rocher, qu'on appelle le château. Mais pourquoi on l'appelle le château? Parce qu'il ressemble à la tour d'un château fort du Moyen-Âge. Et en plus, ce n'est pas un rocher pointu, au sommet, il est plat. Et au milieu de ce replat, qu'est-ce qu'il y a? Eh bien, il y a un grand trou, un gros trou, noir, obscur, si noir que les hommes ont toujours pensé qu'il descendait jusqu'au fond de la terre. Et que là, il y avait la demeure des fées. Et c'est pour ça que ce château, on l'a appelé aussi le château des fées. Mais les fées, ça n'existe pas. Non, Mais personne ne les a jamais vus. non, sauf Licetto. Licetto est berger à Pelasque. Il a pour habitude d'amener ses bêtes paître dans les herbages du Castellet, au pied du château des fées. Chaque année, à la fin de l'été, sa curiosité naturelle est attisée par le souvenir des histoires extraordinaires que lui racontait sa grand-mère à propos des fées. Elle disait qu'au matin, les paysans voyaient les traces que les fées laissaient quand elles venaient là à l'automne, manger les grains de raisin lorsqu'ils commençaient à mûrir. Souvent au matin, il manquait des grains et même des grappes. Il y avait des traces de pas, mais aussi des cheveux noirs, très fins et très longs. Aucune fille du village n'avait de si longs cheveux noirs. Toujours déçu de ne pas les voir, il s'asseyait et il jouait la chanson des fées. La chanson que chantaient les jeunes filles du village, persuadées que ces bonnes fées qui mangeaient leurs raisins les remercieraient en leur faisant trouver un beau et bon mari. Et il en rêvait, le bon Licetto. C'est ainsi que Licetto ne manquait jamais, chaque matin d'automne, d'aller voir les vignes du Castellet. Licetto pensait qu'en arrivant très tôt, avant le lever du soleil, avant que ses rayons ne touchent la cime du Brec, il aurait peut-être l'occasion de surprendre les fées au Castellet. Eh bien, ce fut le cas ce matin-là. N'en croyant pas ses yeux, il a vu là-bas une jeune fille, fine, élégante, très belle dans sa robe blanche qui ondulait autour d'elle. Le vent léger de l'aube jouait avec ses longs cheveux noirs. Bonjour, Licetto. Come sei stamattina stamattina? E sì, Licetto, su ancora qui stamattina, perché sappiamo che Matrios è alla sera. È proprio una fada. È proprio. Ma lì c'era un uomo, senza lui non deve andare. Et chaque matin,
Quand Licetto arrivait, elle était là. Bonjour Licetto. Bonjour Licetto. Si es mai vengu estumati mi fa ben plaisir. Io encara mai. Bonjour mio buon Licetto. E buongiorno cara mia. Siete un po'... Si è proprio bella, meravigliosa, si è tan generosa e tan femminile. Dès qu'une fille del país arriva la caviglia, come dit aqui, Est-ce que pourriez-vous te demander cocaré? Ben sûr. È la mia frema. Sì, Licetto, ma deves mi fare una promessa. Ben seriosamente, una soleta cava. Jamais, ma proprio jamais, en deguna occasione, deuras mi nomar fada. Sem que me demande, Israel difficile. Ti prometto, eu juro, comme hai prononcé quel mot avant tu. Et ils se marièrent, et les cloches sonnèrent au son du trignou. Licetto amenait tous les jours son troupeau au pâturage. Sa femme s'occupait de la maison. Un potager, et du champ un peu plus loin sur le chemin. Et voilà qu'un jour du mois de juin, sa femme sort de la maison, hume l'air, et sans attendre, se met à moissonner leur champ de blé. Évidemment pas encore mûr, vous pensez bien, au mois de juin. Puis, tranquillement, elles rentrent les gerbes à l'abri dans leur grange. Là-dessus, satisfaite, elle repart en chantonnant. Ma che se passa qui? Ma che faccio? Che faccio? Ma se che t'ha pigliato e mi suona la nostra blanca, vero? E tutto è perdita, io. Vorrei manco più un chignon di pane a mangiare, d'inverno. Ma che faccio? Ma rida fada!
Licetto a compris immédiatement que dans sa colère, il s'était parjuré, il avait rompu son serment, sa promesse. Il a couru après elle dans la maison, dans le jardin, sur le chemin et jusqu'au Castellet, en l'appelant, la suppliant. Mais ses cris et ses suppliques sont restés sans réponse. Cette nuit-là, un vent de tempête s'est levé, rabattant sur le village un de ces orages surprenants de l'été. Un de ceux qui font grossir les rivières en un rien de temps. Une tourmente, avec une forte grêle venue depuis la cime du diable. Vent, pluie et grêle ont eu tôt fait d'aplatir au sol tous les blés autour du village. Tout perdu, tout détruit. Une vraie catastrophe. C'était la ruine et la famine à prévoir pour l'hiver prochain, pour tout le village. Tout l'été, le malheureux Licetto s'est occupé de son troupeau, le cœur et la tête emplis de sa fée. Mais plus personne ne l'a entendu jouer du fifre. Quand l'automne est arrivé, il a pensé qu'il fallait préparer l'hiver, faire des javelles de chêne pour nourrir ses moutons quand la campagne est sous la neige, et puis rentrer du bois pour chauffer sa maison. Pour cela, il fallait faire de la place dans sa grange. Cette grange où il n'avait plus mis les pieds depuis ce jour maudit du mois de juin. Il allait falloir jeter sur le tas de fumier les gerbes de blé que sa femme y avait rangées et qui devaient être moisies, pourries. Et là, quelle surprise pour Licetto! Quand il a eu enlevé le rang supérieur, tout était totalement sec, le blé était beau, magnifique. Sa femme fée avait rangé les gerbes suivant une technique à elle, spéciale, inconnue au village. Chaque rang de blé vert était posé sur un rang de branches sèches, des javelles de l'année d'avant. Cet étagement judicieux avait permis à l'air de bien circuler entre les gerbes et les épis. Résultat, non seulement rien n'était pourri, mais les grains avaient fini de mûrir. Un beau travail, digne d'une fée. Bravi gens, hai rapuleu direntoi. La mia frem era ben affada, ma li ho promesso di jamais udire di Dio. E un giorno impurni per la mia rabbia, hai lasciato l'umore fatidico di fada e hai tutte gastato in cop. L'hai perduto per tutto. Ma Gozzenella, tutto il paese avrà de blà, de farina, de pain per mangiare per l'hiver e de gueux mourrà de fame. Sai brave Licetto, tutta cosa spira la tua falta. Chi può conoscere veramente una fada? Si spicchi un nome, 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 si spicchi un nome. Licetto a repris son fifre et la vie a suivi son cours. Mais jamais, plus jamais, sa fée ne s'est montrée. Mais est-ce que cette histoire est vraie? Ah, ça, je ne sais pas. Cette histoire était triste, mais au fond, elle est très belle. Ah oui, Mais c'est une légende. c'est une légende peut-être. Mais en tous les cas, toutes les jeunes filles de Pelasque
sont persuadés que Licetto avait vraiment épousé une fée et que donc les fées existent. Et la preuve, c'est que ces jeunes filles à Pelasque, les jeunes filles de maintenant, chantent toujours une chanson pour les fées qu'elles ont fait elles. C'est la chanson des fées.